Koj hais yam rov qab xa cov tshuaj tuaj rau kuv, koj xa los muaj kaum ob peb lub rau kuv lawm. Nws kom kuv lawv noj lawv twb zoo tas lawm, lawv tus tub tsis yuav mas tus lawv tsis tau muaj nyiaj, lawv muaj nyiaj lawv yuav nws, nws kom kuv lub mas ib puas lawm, kuv tsis nco mas kho kuv lub nib lawm, kuv tsis los lawm, nws kuv rov qab tau nib tshiab lawm. Nws kom koj rov qab xa lub địa chỉ qub dua. Koj xa ob hwj rov qab tuaj rau, địa chỉ qub dua. Kuv muab rau lawv dua, nws kom kuv muab rau lawv noj tas zoo los muaj 12 hwj, lawv noj tas tus twb zoo lawm, lawv tsis yuav mas tus lawv tseem nyob Hmoob pem roob ces tsis muaj nyiaj ces thaum twg muaj nyiaj thiaj yuav, muaj nyiaj thiaj yuav ces thiaj theev ntev ntev. Lawv noj lawv yeej zoo tas lawm, lawv yam tias cov mob plab, mob taub hau, mob ib ce, mob pob txha tej, mob duav tej, lawv noj lawv coj los noj tus twb zoo tas lawm, nws tshuav ib tug mob siab nws tus ho ces nws yuav yuav ob hwj xyov noj saib puas zoo. Lawv cov noj zoo tas lawm ntshe nws hmoov hau nws yog nws puas zoo xwb, rov qab xa ob hwj tuaj dua nawb. Nyob zoo cov niam tsev txhua tus thiab cov txiv ntxawm nej na. Kuv nrhiav tshuaj kawm hauv lub qab ntuj no los cov me niam tsev thiab cov txiv ntxawm nej txhua tus na. Xws li kuv muab kuv cov nyiaj los teev tag nrho kuv tom kuv nyuam qhuav muaj xya yim xyoo no tuaj ces ntshai muab ob peb puas caum lawm na. Es kuv kho kho txog thaum kawg kuv tsis nyiam kho kuv tus kheej los kuv haus tsawg tus los sij ua rau kuv yuav tuag yuav tuag mus xwb ces kuv tsis xav kho. Tab kuv los pom tau tus tshuaj no ces tus tshuaj no kuv xub xub pom tab kuv tias ntshai nws tsis zoo li txhia tus ni lawv sij kuv sij muab muab los haus na yom. Ces kuv quav ntsej nws kuv tsis xyuam ces kuv niam lawv ho mus muab los haus ces lawv tias kho los lawv tej zim qab zib los lawv tej mob txob txob yus tej tsev me nyuam los no zoo los no. Kuv ua ib siab mus yuav tau ob taub los na, kuv nyuam qhuav siv tau muaj tau peb hnub plaub hnub li mob mob haj yam mob ua kuv cua mob no haj yam dhia heev ces kuv ntshai ntshai kuv tsis haus ne yom. Ces ua ua ces lawv kuj los hais rau lawv cov hauv peb hauv lub hoob no ces lawv tias txhob tso tus tshuaj tseg na, yog mob li ces nws mam mam mus rau yus cov mob hauv ko ne ces rau kuv txawm ua ib siab muab rov qab los haus, hnub no kuv haus yuav tas ib taub. Xws li kuv pom xws li kuv lub ntuj xws li nws yuav kaj zuj zus tuaj na. Kuv tej roj ntsha los kuv mloog puab tas nyuam qhuav khiav zoo thiab kuv tej di dhia ko puab tas li nyuam qhuav nres nyob. Nej leej twg muaj mob ces kev ziaj los siv tus tshuaj no, nws nyaj yuav pab mus siv ntev mus nyaj nws yuav pab tau yus cov mob zoo thiab os. Kuv kuj ntseeg li ntawd lawm ces kuv los haus yuav tas ib taub. Nej leej twg muaj mob txhob tsuag siab na, kev ziaj siv peb tus tshuaj no, ntshai yuav daws tau peb tej kev mob. Es nej leej twg muaj mob kho kawg lub ntiaj teb no li kuv lawm ces txhob poob siab os, lam los siv cia. Tus no kho tsis tau ces yus ua ib siab tias hauv ntiaj teb no tsis muaj ib tug tshuaj los kho daws tau tej kev mob lawm cov me phooj ywg thiab peb cov niam tsev txhua tus.